الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца цересел масжидахъ рицарал лекциябазда бицун аралдасан ккола, хӀакъикъаталда бусурбабазда данде гьарулел чанго батӀа-батӀиял рагъал рукӀи. Нилъеда ккезе рекъоларо цохӀо гӀараб улкабазе гьеб бугеб фитна гуреб, тӀокӀал цогидаб данде гьабулеб къагӀида рагъул букӀуларебин абун. Ва гьел рагъаздасан ккола идеологическая война, идеология, нилъеда бихьана гьелъ 90-абилеб санабаса цинги сунцерекъа къуялде щвезегӀан чан батӀа-батӀияб фитна гьабичӀеб нилъеда жаниб абун. Гьединанго политический война, къваригӀелечӀебщинаб политика бусурбабазда гьоркьоб хӀалтӀизабун, гьелде гьел тӀамун, хасго диналда нахъасан жодоца политика гьабиз. Гьединанго экономика жодор гӀодоб ккезабун, батӀа-батӀияб гьеб экономика гӀодоб ккеялъе жодоца жал хӀалтӀизарун. Гьеб кинабго ккола бусурбабазул эсукълъи, лъай гьечӀолъи, жагьиллъи, жодое насихӀат кьулел гӀадамазда нахъ жал рилълъунгутӀи. Гьелдасан ккола нилъ жакъасеб къуялъ жинда тӀад чӀезе ругел бусурбабазул тӀабигӀатал хвеялъе гьабулеб рагъ. Ва гьеб рагъ букӀи дол рагъазул къагӀидабаздасан цо къагӀида, формаги. Нилъ жакъа къуялъ чӀезе ругелдасан ккола гӀаракъи ва кинаб гьелъул зарал бугеб жакъасеб къуялъ обществоялъе, цохӀо бусурбабазе гуреб, гӀаммаб куцалъ бусурбаби гурезеги цадахъ. Нилъеда лъазе ккола Къуръаналда жаниб цониги жо бачӀичӀеблъи жиндаса рикӀкӀалъейин абун гьелъулъ бусурбабазе ва бусурбаби гурезе гӀаммаб куцалъ зарал букӀун гуро, гунеца щай абулеб, гӀаммаб куцалъ бусурбаби гурезегийин абун, щайин абунани, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гьабулеб сипат букӀи халабун: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», жинца мун витӀичӀила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаламалъего рахӀматлъун гурунанин абун. ГӀаракъиялъул хӀакъалъулъ Суратул Маидаялъул 5-абилеб аяталда рехсулеб ккола ва гӀаракъи гуреб цогидабги жинца данде къалеб бугеб жакъасеб къуялъ гьелалги тӀиритӀун вугев халкъалда гьоркьоб, Аллагьас гьелъул хӀакъалъулъ абулеб бугеб: «فاجتنبوه», нуж рикӀкӀалъейин абун. Гьеб ккола Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «إنما الخمر», хӀакълъунгуйла гӀаракъи, «والميسر», азартный играбиги жакъа чанго рукъ биххиялъе жал сабаблъун ккараб, чанго бечедав чи ресалде ккарав гӀодове рещтӀиялъе жив сабаблъун ккараб, чанги рос-лъади ратӀалъиялъе сабаблъун ккараб, чанги лъимал язихълъиялде жеги квешалде иялъе сабаблъун ккараб, гьел азартный играбиги, «والأنصاب», гьединангуйла хъанчалги, «والأزلام», гьединанго къурайшаз жодоца цинги палал тӀамизе хӀалтӀизарулел рукӀарал жалги, «رجس», гьеб бугила чороклъи, «من عمل الشيطان», шайтӀаналъул гӀамалалдасан, «فاجتنبوه», нуж гьелдаса рикӀкӀалъе, «لعلكم تفلحون», ай, нуж гьелдаса рикӀкӀалъанани, нуж рукӀине ругила талихӀ бугелги хвасарлъаралгийин абун. Щай Аллагьас Къуръаналда жаниб абураб «فاجتنبوه», рикӀкӀалъейин абун? АбичӀо, нуеце бичуге, «لا تبيعوا», нуеце бичугейин абун, «ولا تشتروا», нужеце бусугейинги абичӀо, абуна «فاجتنبوه», рикӀкӀалъейин абун. Гьеб Аллагьас нилъ гьелдаса рикӀкӀадари, жиндилъ гьел рехсарал жалазулъ жиб-жибалъулъ кутакалдасан кӀудияб зарал букӀин халабун. Нилъецацин Къуръаналда, гьединанго хӀадисалда, салафу-салихӀуназул къисаялда бачӀараб рехсулеб бу, хадубехун нилъ рилълъине рукӀине жакъасеб къуялъ хӀакъикъаталда гьеб кин баян гьабулеб бугеб гӀалимзабаз, жакъасеб къуялъул дуниялалъул гӀалимзабаз, нилъеда лъазе букӀине хӀакъикъаталда технология цебетӀун абун Къуръаналда жаниб цониги жо гьереси гьабулареблъи, гӀаксалда гьеб технология букӀи жакъасеб лъай Къуръан-хӀадисалде чи цӀикӀкӀун божиялъеги, цӀикӀкӀун гьес иман лъеялъеги сабаблъун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис ккола, гӀаракъиялъул хӀакъалъулъ жиб бачӀараб 10 чиясе нагӀана бугин абун. 10 чи бахъарав, къанцӀулев, кумек гьабурав, бичарав, бусарав, досухъе щвезабурав, гӀарац рикӀкӀарав, кинабниги компания, хӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ абуниги, гьезие Аллагьасул рахъалдаса нагӀана бугин абун. НагӀана щай кьураб, щайгурелъидал гьел рукӀи халабун, жодое щулеб гӀарцул гурунани гӀаммаб халкъалъул ургъел жодое гьечӀелъун. Гьел жакъасеб къуялъ чӀезабулелдасан ккола гӀалимзабаз, СПИД унтиялдаса къунчӀеб бугила жакъасеб къуялъ хӀакъикъаталда гьеб гӀаракъиялдалъун гӀадамазе лъугьулеб заралги ва гьединанго ай гьезда тӀаде рачӀулел балагьалги. Жиб-жиб лъагӀалида жаниб, дуниялалъул рукъу гӀаракъиялда жанив хулин хъодулеб бу, батӀа-батӀиял статистикаби рукӀи халабун, амма цуяб-цуялдаса гӀемер рикӀкӀад инчӀел 2 миллионги 500 азарго чи. ЛъагӀалида жаниб 2 миллионги 500 азарго чи гӀаракъидалъун хулев вугунани, гӀарабаз 3 триллион хъалияде хӀалтӀизабулеб бугунани, ва гьединанго цоги-цогидаб хӀарамабщинаб жоялдалъун гӀадамаз цинги фитна-фасалъи бекьун, жодоего балагьал тӀаде цӀалел ругунани, нилъеда лъазе ккола дуниял кидаго гӀадамал лъимаде жиб гвангъулареблъи Аллагьасул рахъалдасан балагьал тӀаде рачӀун гуронин абун. Гьелъ гӀаракъиялъул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб ккола гьебила уммул хабаис, чуруклъалабазул эбел бугин абун. Щегурелъидал чи гьекъараб замане жив лъугьула нич гьечӀевлъун. Чи жив гьекъараб замане жив лъугьула жинца бицулеб рагӀул контроль гьечӀевлъун, гъибат букӀа, бугьтан букӀа, къабихӀаб рагӀи букӀа, батӀалъи гьечӀевлъун. ГӀаракъи гьекъедал чи лъугьула жинца гьабулеб хӀажат кибе гьабулеб, кин гьабулеб, щиб бакӀалде гьабулеб абун отчёт гьечӀевлъун. Гьекъараб замане чи лъугьула эбел-яцалда гьоркьоб батӀалъи бахъизе лъаларевлъун. Гьекъараб замане чанги чи вуго жиндир ясалъе зина гьабиялдегицин жив лъугьарав ва гьеб лъугьараб. ХӀакъикъаталда гьеб ккола кинабниги чуруклъалабазул аслу. Гьелъул зарал чанго батӀа-батӀияб буго, динияб рахъ бусаниги, дуниявияб рахъ бусаниги. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гӀумруялда жаниб жинца гӀаракъи гьекъечӀила. ХӀакъикъаталда гьеб Къурайшазда жаниб жиб машгьураб букӀигун цадахъ. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицулелдасан ккола, Къурайшал кутакалдасан гӀаракъи гьекъолел чи рукӀанила. Авалалда Къуръаналъул аят гӀаракъи гьекъиялдалъун рещтӀун букӀараб анани, гьел гӀенеккиги щакаб жо букӀанил. Амма исламияб диналъул тарбия кьеялъул къагӀида ккола тадрижиян, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, ресги жал гьаричӀого тарбия кьун, хадубцинги Къуръаналъул аят рещтӀидал: «Я айюгьаллазина аману, иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу рижсун мин гӀамали шайтӀани фажтанибугьу лагӀаллакум туфлихӀун», – абун, жодоцайила доб гьадаб рещтӀарабго гӀодобе тӀунин кинабгойин бицулеб буго ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ. Гьелъ абулелдасан ккола камилал гӀадамаз, гьединго чӀахӀи-чӀахӀияб, цинги тӀарикъаталъул устарзабаз цо-цо гӀолохъанал дибирзаби лъугьиндал гӀаракъи гьекъе гьукъизейин, цинги тукабахъа гьеб гъуризейин, гьецецуйин абун, гьес абуралдасан ккола нужеца гӀадамазда тӀад хӀалтӀи гьабейила гъоб гьекъулареб куцалъ гъол гьарун. Щай абураб, щайгурелъидал жакъасеб къуялъ нилъеда лъала нилъ ругеб общество гьеб исламалъул гӀуцӀи кколаревлъи, светский цинги гӀуцӀи бугевлъи. Ва гьел жал гьаризе чи лъугьанани, тарихалъ ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс жив цинги халифалъун вугев замане тӀубараб русу бухӀун бугин гӀаракъи хӀалтӀизабулеб букӀарабин абун, ва гьединанго Рувайшад ас-Сакъафи, ГӀумар асхӀабас жиндехун абулеб букӀараб Фувайсакъан абун, фасикъав абун, цинги досул тукан бухӀанин абун жал гьаризе лъугьанани, гьелъ жеги кӀудияб фитнаялде бачулевлъи нилъеда лъала. Жакъасеб къуялъ нилъее кьуралдасан ккола, нилъеца гӀадамазе тарбия кье, гьезие бичӀчӀи кье, гъол гьари жал гъолде улареблъун. Гьелъие мисал буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда бачулеб бугеб, асхӀабзабазул цоясила васас гӀаракъи бахъизе гурин абун цӀубул гъабу кинабго къутӀанила. Горбачевасул замания сухой закон абун кинаниги цӀулбул цинги гъутӀби къутӀараб киниг. Нижеда рекӀедаса уларо гьаб Ленинкенталдаса гьебеде рукӀарал цӀубул ахал, ва гьединго цоги-цоги бакӀалда рукӀарал цӀубул ахал, гӀадамаз щиб абураб, доб цӀибилги къутӀидал, гӀаракъиялдаса гьукъизе абун законги бахъидал, байбихьана массовый куцалъ гьекъудулел чагӀаз одеколонал гьекъез. Туалетале ине бегьулароан, Наташайищ доб цӀар букӀараб абун одеколоналъул махӀалда бусун гуруг. ГӀадамал гьаризе ккола тарбия кьун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалелдасан ккола дов сахӀабиясда тӀад гӀалимзабазул кӀалъай бугила. Доз абулеб бугила, эдиматани васас гӀаракъи бахъиялда хӀинкъун цӀибил къутӀулеб батанани, цӀулбул гъветӀ кверги къутӀизе кколин бикъиялда хӀинкъун, мацӀги къутӀизе кколин гъибат гьабиялда хӀинкъун, гӀавратги къутӀизе кколин зина гьабиялда хӀинкъун, гъолда бугеб гӀайиб щиб бугеб? ХӀакъикъаталда гъов гьавейила Аллагь жиндие кьураб нигӀмат жиндир бакӀалде жинца гъов хвезабулевлъун. ХӀакъикъаталда тарбия кьунгутӀи наслабазе гьеб буго нилъер гӀайиб. Щайин абунани, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда рачулел мисалаби ккола, чуда кьурдизе малъулила, хведа чан бусун бачӀизе малъулила, жиб бакъун бугониги чанил хвеца гьеб чан кколарила, чанахъанас жиндие кьунго руго. ХӀинчӀалда, цинги соколалда чан гьабизе малъулила. Инсан хӀакъикъаталда хӀайваналдаса бигьаев вугила тарбия кьезе, нилъеца гьесие тарбия кьуралдаса нахъ. Тарбия кьечӀони щибха букӀулеб? Умумузе лъималазул ургъел гьечӀониги щиб букӀулеб? Адреналин абун гьекъулел жал байбихьула гьекъезе, гӀарцуе гӀоло тукабахъе гъол цуцуязги рачӀула, Red Bull абун гьекъулел жал жакъасеб къуялъ, Ягуар абун гьекъулел жал жакъасеб къуялъ, Флеш абун лъималазгицин гьекъулеб, Страйк абун гьекъулел жал, цинги гъол лъимал рукӀула мухъалъ больница бахчун батӀа-батӀияб орган жодор лечить гьабулеб. Ниж Москвалда ругел заманалъ, ниж ругеб палатаялъ вукӀана гьитӀинав гӀолохъанчи къуйдецин вахичӀев, жиндир почкаги хӀалтӀуларев, гьединанго жиндир цинги печеньги хӀалтӀуларев. ГӀемерисеб печеньги почкаги гьеб ккола инсанас гьекъулел къварагӀел гьечӀебщинал жалаздалъун жиб унтулеб, цоги-цоги асбабалги рукӀинарищ гъалъе. Амма жакъасеб къуялъ гӀемерисеб гьеб кӀиябго инсанасе чара гьечӀеб орган хвеялъе сабаблъун ккола нилъер лъималаз гьекъулеб газированный лъинал, батӀа-батӀиял гьарурал химия жубарал, гьединанго гьал адреналин абун, Red Bull, Ягуар абун, Флеш, Страйк абун гьекъулел жал, жакъа гьитӀинго гъозда гъоб чувствовать гьабичӀониги, лъачӀониги дагьаб заман иялдасан гъол инвалидаллъун жал сверизарул. Гьелъ нилъеда бихьула, наслу кьулеб гьечӀони эбел-инсуца Москвалде щвезегӀан унгуцин экойищ доб абулеб, щиб цӀар бугеб, нижеда гьеб цо тӀубан мухӀканго лъаларо, гъинги бихьун 500 азарго гъурущги кьун лъимер гьабизабул. Гъодинан гъин бихьун щвараб лъимаца щиб гьекъулеб абун хадуб эбел-инсуе ургъелги букӀулар. Гьелда абула нигӀматалъе кафурлъийин абун, ай Аллагьас кьураб нигӀматалъе шукру гьабунгутӀи. Гьелъ абулев тӀарикъаталъул, цинги машайихзабаз тӀохьдузда жаниб, цинги дуца халабе халкъ хьвадулеб куцалъул, куфруялда къвалги бан гьекъулдулел чагӀазул, рокъор руччабиги тун матушкаби кквеялъул, мунагьазда даимлъун дин хараблъун кквеялъул, хадурги нуж балагье балкан гӀадал чурхдузухъ, какил гӀужгу лъаларел гӀажаибал чагӀазухъ, гӀарцул кисаби пунцӀун, пивая чахьал цутӀун, тӀокӀаб хӀалтӀиго гьечӀел хӀайвану натӀикъазухъ, бутӀруда каралги тун, килщада малъалги тун, кашиш гӀадин хьвадулеб гӀисинал гӀолохъабахъ, гӀадлу эзи гьабизе гьунар гьечӀел умумухъ, абидал квеш бихьулеб какараб гӀамалалъухъ, магӀишат гӀуцӀиялъе цӀакъ бахъулеб куцалъухъ, цӀухӀго хӀарам жубараб хӀилагун макруялъухъ, хӀалаллъи тӀалаб гьечӀеб чорокаб буцӀцӀиялъухъ, бацӀцӀалъи цӀехолареб хазинагун малалъухъ. Нижеда рекӀеда совларо КӀикӀуниб доб коммунистазул заманаялъ цинги киноялде чи рачӀинарищха? Цинги доба аскӀобегӀанго пиво бичулеб бакӀги букӀинарищ? Мухъ букӀула клубалъул дуре нахъеги ун, мухъалъ эхетун лъим биччалел гӀадамазул, я рацӀцӀалъи гуреб, я щибго гуреб, хӀайваназдаги жододаги гьоркьоб щибго батӀалъи букӀинчӀо. Гьединанго нижеда рекӀеда совларо русулъ цо заманаялъ чӀагӀаби гьарулан, букьараб русулъ батӀалъи гьечӀо кибго гьеб гьабулан дов заманаялъ. Хамелак абун жо букӀулан хер, доб чӀагӀаялъе доз хӀалтӀизабул гьедин бицулах. Добги цӀикӀкӀун доб беталъ вугев чи вагъилев вукӀи. Доб уголалда цо щугояв вагъилев, гьаб уголалда цо щугояв вагъилев, доб цояб уголалда цо щугояв вагъилев, нуеца халабе гьединан кьучӀ аслу лъураб ригьналги ва гьенисан лъугьарал лъималазулги щиб адабги хӀурматги хатирги букӀ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, бетин руххел буго, амма гьев чиясда лъазе ккола гьеб букӀи жинца минаялъе лъулеб кьучӀ. Мисалалъе босани, цояс ракӀарулел руго минаялъе кьучӀ лъезе гӀадамал, 100 грамм кьулеб буго жив-живасе гьекъезе, тостал абулел руго, бихьинал руччаби журан кьурдан хъолел руго, цо кӀигояс газа кьабулеб буго мехтарас фундаменталъе, гьеб минаялда жанир жундул гурого малаикзаби ракӀарилищ? Нуеца кьеха жаваб. Гьеб гурищ бугеб жакъасеб къуялъ нилъер бетин гӀемерисез? ХӀакъикъаталда гьеб ккола жизненный гӀумруялъул фундамент. КӀиго рукъудасан цоцазда рихьичӀел гӀадамал данделъулел, Аллагьасда гьаризе кколеб, Аллагьас гьезда гьоркьоб махӀаббат рукьи гьабегийин абун, Аллагьас гьабун гурунани гьеб рукьи чияда гьабизе кӀолареб, я гӀарцуда гьабизе кӀолареб. Аллагьасда гьаризе кколеб, БетӀергьан Аллагь, гьазда гьоркьосан баракат бугеб наслу бахъизабейин абун, Дагъистанги Дагъистаналъул халкъи, тухум-кьибилги, уммат, русу-жамагӀатги жододалъун къватӀив чӀваларел. Доб аслуго къватӀив чӀвараб бугеб заманаялъ, доб аслуялда тӀад бижараб пихъ кинаб букӀинеб, нилъее гӀиззат щолеб доб букӀинищ? ТӀадегӀанлъи щолеб доб букӀинищ? Нилъ Аллагьасде гӀагар гьарулеб доб букӀинищ? Кидавцин гьеб букӀулар. Гьелъ сихӀиял черхалъе зарал гьелдасан абунани рикӀкӀун хӀал кӀолареб. ГӀемер гьекъолев чиясул абула гӀадалзул нахъ дадаккун, дадаккун, дадаккун гьев чиясул биун тӀагӀулила, хасго пиво гьекъолев чиясул, гьединго гӀаракъи гьекъолев чиясул. Гьединго нилъеда бихьула обществоялда гьоркьор гьелъул рукӀулел заралал. Букьарав чи хӀалтӀуде гьекъон вачӀанани, гьев чияс гьеб бакӀалда хвей гурунани пайда бугеб жо гьабуларелъи. ЦебегӀанго нижеца интернеталдасан балагьараб букӀана чанго сунат цебе. Америкалда 60-й годах, гьел цо хадусел санабаз, 41 миллиард прибыль гьабунила, ай гӀаракъиялдалъун Америкаялъ, амма убытка кканила жодое 121 миллиардалдасаги цӀикӀкӀун. Гьеб щайин абунани, доб гӀаракъиялъила гьекъарал чагӀаз цинги жодоца рагъал гьарун, гьединанго гӀадамал чӀван, хӀалтӀуде рачӀичӀого, гьединанго станкаби реккизарун хӀалтӀуде рачӀараб заманаялъ, нухахъ аварияби гьарун, унтун, проблемаби гӀуцӀун, щвараб прибылалдасагила зарал цӀикӀкӀун кканил. Щвараб прибылалдасаги зарал цӀикӀкӀун кканил. Жакъа нилъеразда гӀемер бихьула, Россиялдаса гӀебеде гьардулел рукӀулел чангиял, колхозазда, совхозазда ругел гӀадамал гьанир рачӀайин хӀалтӀизе, нужее нус-нус гектарал кьелин, 200 гектарал кьелин, гьанив хӀалтӀулев чи гьечӀин, вугевги щуго, анлъго, анкьго, микьго, анцӀго чи элги гьекъулдулел руг. ХӀакъикъаталда гьекъулдиялъ чи хвезавул, магӀишат хвезабула. Гьединго магӀишат хвезабулеб жо буго чиясда жиндир гӀумруялъул низам цӀунизе лъангутӀи, къасе жини замания кьижунгутӀи, радал жини заманиялъ вахъунгутӀи. Умумузул кици буго, къасе кьижа, къад вахъа, рузил гӀамал живго тейин абун. Къасе гӀадамал кьижараб заманиялъ вахъунги вугони руз гӀадинан, къасе гӀадамал хӀалтӀулеб замания кьижунги вугунани, умумузул кицигъос ва билгӀакса хӀалтӀизеги гьабулеб бугунани, радал вахъарасул кьегӀер цӀуяб букӀунин абун кидаго бихьинаб гурого жо гьабилищ гьасе? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Диналъе батӀалъи гьечӀо, магӀишаталъе батӀалъи гьечӀо, чияс низам цӀуниялдаса лъикӀаб жо нижеда щибго батичӀо. Нижер кидаго ракӀ хӀайранлъи букӀула, ресги букӀун, 10-ялда кьижуларев чи унго гӀабдалгӀаги вукӀулев ватилин абун. Гьелъ нилъ ругьунлъизе ккола нилъер наслабиги, гьагъаде нилъеца низам цӀунизе тӀамун. Гьединанго гъолъ почкаби чиясул хвезари, тӀул чиясул хвезари, хасго къине чӀужугӀадамалъ гъоб гьекъулеб бугунани, руччабазги гъоб гьекъулеб, цинги цо-цо русабалъ гьекъечӀониги, русаби ру Дагъистаналда руччабазги гӀаракъи гьекъулеб, гьеб жо ругьуб гьечӀищ? Бихьиназеги буго гъоб ругьуб, руччабазеги буго гъоб ругьуб. Цинги гъоб гьекъарама гъоб лъимер унтараб гурони кинаб гъоб лъимер лъугьинаро. Хъалиян бухӀулеб бугунани, сунтӀ балеб бугунани, гьединго насвай балеб бугунани, спайсал хӀалтӀизарулел ругунани, гьев чиясдасан, гьей чӀужугӀадамалдасан лъулеб наслу кинаб букӀ? Кколебги цинги химия бугунани, гьабулареб хӀалтӀиги бугунани, хъатиниб ккун пультги телевизоралда цере регунги ругунани, цинги гьеб умматалъе Аллагьас тарихалда рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамал кьелищ ва кьун гьездалъун нилъ руххизеги руххилищ? Гьеб жакъа нилъеца нилъедаго цӀехезе кколеб жо. Нижеца гӀемер кьулеб суалалдасан ккола, 100 соналъ рукӀарал нилъер умумуздалъун чӀухӀи гурунани, жакъа бугеб наслуялъе чӀухӀи жо щиб бугебин абун. Гурищха, щиб бугеб чӀухӀи жо? Гьас дов гӀодов тӀамуна, дос гъов вухана, гьеб буго букӀараб хӀайваналъухъаги лъугьулеб жо, гӀадан гьелъие къварагӀулар. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалелдасан ккола, гӀелму-лъаялдалъун, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдалъун гурони чи тӀадегӀанлъунгутӀи, черх кӀудулъиялдалъун абулеб букӀарани чийин абун, пилида абиланила, гӀемер кванан черх кӀудияб букӀиялдалъун абулеб букӀарани бугъида абиланила, тӀукӀа чӀечӀого руччаби рачун палаве рахъалда чи абулеб букӀарани къадаб кухӀанчӀида абиланила, гьеб къадаб кухӀанчӀил бищунго нахъе ккараб тайпа гьитӀинаб гьелъул 70 нуха цӀикӀкӀараб шагьват бугила инсанасдасаги. Инсан абулила Аллагьасукьа хӀинкъарав вукӀиналъ, гӀелму-лъай бугев вукӀиналъ, гӀакълу бугев вукӀиналъ, гьеб гӀакълуги ккола Аллагьас инсанасе кьун гурони щолареб нур, нур щвезе кканани чи рес гьечӀо нур бусулеб бакӀалдехун жив вуссичӀого. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ Бусирияс хъвадулел байтал ккола, гьеб кинабгоги лъан, жив жиндир напс квегъарав вукӀиналъ, فاصرف هواها, дуца дур напсалъул чорхол лаззат, гьава буссизабейила лъикӀаб рахъалде, وحاذر أن توليه, мунги цӀуне гьелъ дуда кверщел батиялдасан, жакъасеб къуялъ бугеб гӀел, гӀадамал гьелъ кверщел батун ругеб киниги, إن الهوى متى ولى يسمي أو يسمي. Ай, инсанасул черхалда гъосул шагьват лаззаталъ кверщел лъунани, я гъов гъолъ хвезавулила, я гӀайибалъукье гъов ккезавулин абун. Нужеца хал гьабе, ниж Хасавюрталда бугеб, цинги Байрам-аул абулеб русулъе щвана. Ниж гьеб русулъе щведал, имамасухъе рещтӀидал ниж данделъиялдаса хадуб, гьес абулев жиндир чанго сон бугила гьаб русулъ. Жинца чуранщинав чи жинца хъвазеги хъвалила, 500 гӀадинасев чи гӀун вугила жинца гьаб русулъ чурарав, 500 гӀадинасев чи. Гьел рикӀкӀарал санал руго гьанже ас абулеб. Жиндие бищунго захӀмалъараб кколила, жакъаги жинда берда цебеса улареб гьитӀинаб лъимер минаялда цӀаги ккун бухӀараб, цӀа ккун бухӀараб, ахӀделеб лъимерги бугеб, эмен, муцӀа рагьейин абун, муцӀида нахъа мехтарав эменги вугев, муцӀа рагьизе лъачӀого бухӀун хвараб лъимер. Жинца чуризе кканила гъоб лъимер, жиндир чанго сон бугила, гьеб лъимер жинда цебеса инчӀо. Гьеб лъимер жинда цебеса инчӀо. Гьелъ яхӀ букӀизе ккеларищ гӀадамаз? ХӀакъикъаталда жакъа Дагъистаналъул агьлуялъегӀан гӀемераб вагӀза-насихӀат киб бугеб? Жакъа Дагъистаналъул агьлуялъегӀан гӀемераб, цинги пайда бусизе гӀадамал кир ругел? Сунцерекъа нижехъе Башкириялдаса чи вачӀидал, гъос абулеб буго, Делимскиялда къаде какда бугеб жамагӀат бихьидал, мне от радости плакать хочется илан, жиндейила гӀемераб ухиялъ гӀодизе вукъулев вугила. Цинги гъосда ккун бугоан цо гурони машгит гьечӀебин гьаб городалайилан. Неца гъосда абулеб гьадинаб чанго бугилан. Гьединан масжидал рукӀигун цадахъ гъо чиясда лъалеб букӀаранани, чанго лъимер гъодинан бухӀун букӀи къватӀив мехтарав эменги щивиланде гъос абилан. Яги гьединан Аллагьас нилъее кьурал ресал рукӀигун цадахъ, эбел-инсухъги гӀенеккичӀого бетӀер сверун мегӀер-гӀалахалде арал рихьун рукӀарани гъос щивиланде абилан. Гьединан цинги Аллагьас нилъее нигӀмат кьун букӀигун цадахъ, хӀакъикъаталда гьага-гьагал жал гьарулеб нилъер молодёжь бихьун букӀарани гъос щивиланде абилан. Цоялъ дугӀа гьабун буго, цоялъе бицизе чи камегин абун, дой цоялъги дугӀа гьабун буго, цинги малъараб бусизе чи дуе, ай дуразеги камегин абун. Жакъа нижеда Дагъистаналда гьеб кӀиабилеб рахъ бихьула цӀикӀкӀаралъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз назмабазда хъвалеб буго, нух-нухазда гӀодор чӀун гӀаракъи бичуларел магӀарул руччабазе рикӀкӀен гьечӀеб мархӀаба, Аллагьасдаса хӀинкъун хӀарамаб букӀинги лъан, ратӀлил форма цӀунулел ясазеги мархӀабайин абун. Жакъа къуялъ нилъее лъица гьукъун буго? Гьукъун букӀана 85-абилеб сон, дун дос Строительный улицаялдаса лъутулеб заман мутагӀиллъун вугев чи, тӀаде милицияги кӀанцӀун участковый дов авалалда вукӀараб, доб букӀана гьукъараб заман. Доб махалъги дин кколел чагӀаз дин ккуна, амма жакъа къуялъ гӀузру гьечӀо лъиего. Доб махани коммунистазда тӀаде рехизе бегьилаан доб. Гьединго хварав Ленинида, Сталинида тӀаде рехизе бегьилаан доб, жакъа лъида тӀаде рехилеб, кьун бугелъидал нилъее Аллагьас. Гьедин кьун букӀингун цадахъ нилъеца миллат гьабичӀеб заманаялъ телевизоралдасанги балагьун гӀодилел руго нилъ гӀарабазухъ, амма нилъеда лъалеб гьечӀо доб балагь гӀарабазда тӀаде бачӀараб, 3 триллион, цин гӀаракъи малъичӀого жодоца бухӀараб лъагӀалил хъалиябацаги, ва гьединго руччаби бихьинал гьекъон цинги бухӀулеб букӀараб кальяназги, ва цогидалъги тӀаде бачӀараб балагь букӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, балагь бачӀидал гӀудун жо кьоларо, доб балагь бачӀиялъул асбабал нилъеца тӀагӀизарун гуро. Нилъ балагьанани, Щиб лъугьараб нижер гӀурмуялда жаниб, чанги лъугьарал лъугьа-бахъинал гьекъелалдалъун. Цо суналъ Новый годалъ Россиялда щиб бакӀ лъаларо, севералъул рахъалда тӀубараб кафеялда жаниб цӀаги ккун, чанго нусго чи хвана. «Хромая лошадь» абун нужеда гьеб лъикӀ лъала. Кьурданхъилел рукӀарал жал, гӀаракъи гьекъолел рукӀарал жал, хӀакъикъаталда мехдиялъул кутакалъ жодода лъачӀеб цӀа рекӀулеб бакӀалдаса къватӀире лъутизе, лъутулаго цоцаца мерхьун, цоцаца мерхьун хвезеги хварал. Интернеталде жанибе букьараб поезд кьунани пожарал абун, хъван батулелдасан ккола Калининградалдайила пожар кканила алкоголь бичулеб складалда жаниб, ам щиб абун гьекъол дун. Китаялда пожар кканила гӀаракъи бичулеб складалда жанибилан, щиб абун мехдун. Новгородалда складалда пожар кканила, щиб абун, цинги мехдун. Гьеб нилъеда лъазеги, гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьединан гьечӀунани, нилъеда лъазе ккола къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде гӀаракъиялъ цоги жо тӀад гьабулелъ. Гьелъ хъвалелдасан ккола, кинаниги случаялила сексуальный насилиялъул лъугьарал 90% гьеб бугила алкоголалъ гьабураб. ГӀемерисеб лъугьулебщинаб изнасилованиеги, гьеца цогидаб чурукабщинаб жоги, гьеб кколила 90% алкоголалдалъун бугеб. ТӀуцебесеб сексуальный опытал, хасго школьникал мехдиялдалъун, танцазда дурани цоцае гьарулецинги батӀа-батӀиял хӀила-макрабаздалъун, дараби кьунин абун, гӀаракъи кьунин абун, энергетический абулел напитокал гьекъонин абун, гьел кинаниги, гьел жал лъугьулила хӀакъикъаталда 80% гьеб бугила алкоголалдалъун лъугьулеб. Гьединанго цинги лъимер кке, ай жакъасеб къуялъ абухъе небрачный абун, гьединал лъимал гьари гьеце цогидаб 70% жиб букӀулила гьекъолдиялдалъун бугеб. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ФатхӀул Бариялда жаниб Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс бицулеб бугеб, жиндир уммат тӀаса уларила лъикӀлъиялдалъун, гьезулъ къватӀулъа лъугьарал лъимал цӀикӀкӀичӀебгӀан заманаялъ. Нужеца хал гьабе, 70% гьелдалъун лъугьулел. Жиги-жуги цӀарал тӀами разводал сундалъун лъугьула? Гьекъолдиялдалъун. Гьекъезеги гьекъун цӀар тӀамуна. Гьекъезеги гьекъун чӀужу юхана. Гьекъезеги гьекъун эбел юхана, лъимал рухана. Нижеего цояс бицулеб буго, къасе 12-ялдаса хадув магӀарухъ бугеб русулъ жив рукъуве нахъвуссулаго, жинда дуе тӀокӀуда гъол чӀужугӀаданиян танила. КӀалъабацай гьабидал, долъ жинда абунила, гъосул цӀарги абун, жин гӀурулъе кӀанцӀизе инехъинеги рукъ цӀурал лъималги. Ос абула гъолда мун щиб гьабунинаб, руссас гьекъезеги гьекъун, гӀакъуба кьун тулей гьечӀинаб. Чанги сордо балагьанила гъой гӀаданалъе бицула тӀухда, рукъуй жани кьижизе кӀвечӀого мехтарав руссас гӀакъуба кьун. ХӀакъикъаталда гьеб жо гӀадамас гӀан инсанасда гьабулеб зулму бугищ? ГӀемерисел гъодинал чи хӀакъикъаталда хехго цее чӀужуги хун жалго хутӀизеги хутӀула. Щайин абунани, нигӀматалъе шукру гьабунгутӀиялъ. ЧӀужуги гьей хӀакъикъаталда бихьинчиясе кӀудияб нигӀмат буго, хасго херлъарама. Нижер цо гьалмагъ вуго даргинав, магӀарумат жинда лъалев, дос абула, херлъараб мехалъ чӀужу хварав чиясда кӀудияб къиямасеб къо рещтӀарав чийинан. Нижеда нижер гӀурмалда жанив ятим вихьичӀо. Эмен хварав васги дие ятим гуро, бищун ятимлъун дида вихьула, херлъараб мехалъ чӀужуги хун янгъизго хутӀарав чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ яхӀ бугев чияс жиндие нигӀматлъун кьурай хъизаналъе шукру гьабизе ккела, хӀурмат гьабизе ккела, чӀужуялъги жиндир руссасе хӀурматги гьабизе ккела, шукруги гьабизе ккела, жал кӀиялгоги рукӀизе ккела, жодоца нахъе тулел жодор лъималазе мисаллъун. Кидаго рагъилел эбел-эмен ругонани, Кидаго къетӀелел эбел-эмен ругунани, мехдун вахъархъун рукъуве щвезавулев рус вугунани, кӀутӀбузда помадаги бахун сверизе улей эбел йигунани, гъоб рукъалъ щиб кьелеб нилъее, тӀуцебесеб тухумалъе, кӀиабилев русдае, лъабабилев Дагъистаналъул халкъалъе гьелъ кьезе жо щибго гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. 60 процентил гӀемерисел унтаби халкъалда жанир тӀиритӀулел гьел рукӀулила сундалъун, гьекъулдиялдалъун. Махачкалада кожаный больницалда ву нижеда лъалев цо тухтер цинги. НицерегӀанго санабаз 18 сунат церего гьесухъе щведал, цинги гъуре рачӀулел ругоан саламатал гӀулухъаби хъатиниккун пакеталги, гӀадинал хӀамил гӀадинасеб гарбалуги. Нижеца гъосда абуна: «Я гъарин, гьал чагӀазул гӀаги щибин, вац, унтулеб, гьазул загьиралда унтулеб жуго гьечӀогурин», – абун, къед гӀадинасеб гӀулухъа. Гъос абуна: «Гьел киналго ругила, дир вацин, – абуна гъос, – ва къварагӀел гьечӀеб унтуда ругел гӀадамал». ТӀуцебе жив мединституталда цӀалулеб маха СПИД унти бугев чи Дагъистаналда гьечӀого, жодое Москвалдаса самолеталда вихьизе вачун вачӀанил. Цинги СПИД унти гуреб, жеги жо цогидаб сифилисищ абулеб гъоб унти. Хадуб бехунила гъоб, цо хъизамал цуясде баханила, хадуб цо хъизамалде баханила, гьанже тӀубараб этаж цӀумугила, хъизамалгун ругила гьанирин аб. Гьеб жо ругьуб гьечӀищ, вацал, Дагъистаналъул халкъалъ? Гьеб кинабго ккола диникълъи. ГӀалимзаби цо жо бицулел руго, гӀаммаб халкъ дурехун рилълъун жодоего букьа-букьара гьабулеб. ГӀалимзабаз халкъалъе ваз-насихӀат кьулеб буго, гӀаммаб халкъалъе ургъел гьечӀо. Умумул лъималазда малъулел руго, лъимал гьагго хьвадулел руго. Гьеб жакъасеб къуялъ халкъалде кколеб бугеб унтиялдасан, гьелъ гьекъеялъ рачӀулел гӀемерисел гъол унтаби. Гьединанго нухда кколебщинал, транспорталда кколебщинал аварияби 50 процент жал ругила гьекъулдиялъ ккараб, гьекъезеги гьекъун рулалда нахъа чӀун. ХӀакъикъаталда гьекъарав чи рулалда нахъа чӀезе бейилищ? Живгоги хвеялъе сабаб, цогидал хвезариялъеги сабаб. Гьединанго хъизамал риххиги, чӀвайги, живго жинцаго чӀвайги гӀемерисеб гьеб ккола сундалъун, гьеб ккола гӀаракъиялдалъун жив бугеб обществоялда гьоркьоб. Гьеб нилъеда нилъ ругеб бакӀалдасан жив лъазе кколеб. Гьединанго нилъеда бихьула гӀаракъи гьекъарав чи, гьев чи Аллагь рехсеялдасан жив нахъчӀвалевлъи. Фаризаяб как кин гъос балеб бан, гьеб какил къабуллъи щиб букӀинеб? Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Иннама юриду шайтӀану», шайтӀаналъе букьарабгуйла, «ан юкъигӀа байнакумул гӀадава вал багъда», нужеда гьоркьоб ццин бахъиги тушманлъи ккезабизе, «фил хамр», гӀаракъи гьекъеялъулъ, «вал майсир», майсиралъулъги, цин азартный играбазулъги, «ва ясуддакум», нужги нахъчӀвазейила, «гӀан зикриллагьи», Аллагь рехсеялдасан, «ва гӀанис-салати», как баялдасанги, «фагьал антум мунтагьун», нуж ругищила, ай лъугӀараллъун абун, нуж гьелдаса лъугӀайила гьеб квешаб тӀабигӀаталдасанин абун. Азартный играби. Нижер русул цо Алда абу мегӀер бу, русу бакьулъ бугеб кӀудияб мегӀерха, цинги русу сверун бугеб жинда. Гьеб мегӀералде тӀаде улан дов заманаялъ, бакъалде рахъулан. Хадуб цинги цо рахъ букӀана гьелъул латабаз гӀадамал гьарулеб бакӀ. Ниж гӀисинал чи русу бакьулъ ругел заманаялъ гудекӀаниб, чӀехӀиял рачӀулан цинги къуйнагӀан дураги гӀодукӀун латабазги гьарун, цуяв бериларищха, цуяв къуйнарищ, асухъ гӀарац дос буххила, досухъ гӀарац ас буххила. Цинги чангиял рачӀулан гӀисинал чагӀи нижеда рагӀулеб бу: «Я Аллагьила, доб жиндихъ араб гӀарацила дос мусруялъухъ кьезе хъван батагила». Кибехун кьунаниги асиеги бу доб гӀазаб, дов цуясеги бу доб гӀазаб, шаргӀалъ хӀарам гьабураб жоялъухъ Мусруялъул кьегъо схоб букӀанигуни, КагӀба базе кьегъо схоб кинахун батаниги балагь бугъолъухъ гьечӀила. Я, КагӀбайилани Аллагьас гъо биччалищха? Аллагь цӀунана КагӀба Къурайшазул заманаялъгуцин хӀарамаб жо жинде хвезабиялдасан. Гьелъ доб заманаялъго, жагьилияб заманаялъго Аллагьас КагӀба цӀидасан балаго, цӀидасан гӀуцӀцӀун балаго, гьеб бакӀалде гьоркьобе чорокаб Аллагьас буцӀцӀи биччачӀоще, Аллагьас гьеб жиндир рукъ цӀунана, бацӀцӀадаб гурунани буцӀцӀи жиндиде бачӀулареблъун. ХӀакъикъаталда жеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъунго цинги витӀизегӀан заманги гьеб букӀун бугеб хӀалалъ. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда нилъеда гъолъул цо гӀемер цинги кӀвар нилъее гъолъул букӀулар. Гъо пиваги цадахъ, гӀаракъиги цадахъ цо тукада гъо бичулеб махалъ, гъолъул хӀал къасават чиясе бахичӀоги букӀулар. Лъалел чагӀазда гъов лъала, лъаларезда гъов лъалар. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалев ву, Къуддиса сирруяс, цо зулмучаздасан цо цӀаларав кӀудияв валиясухъе тӀехь бачӀидал, досила доб тӀехь лъабго къуялъ рагьун бакъала туланила доб тӀехьалъул къасават ине букӀин. Амма гьаб рахъалда булъуни колбаса бугунани, гьаб рахъалда кьер-кьерал узорал тӀад рахъун, хулесулги къас кколедухъан коньякал ругунани, бакьулцинги чед бугунани, доб цояб рахъалда долагуцун хӀан бугунани, долъ бусурбанчиясе асар гьабичӀого телищ, долъ бусурбанчиясе асар гьабичӀого тулар. Цинги какде эхетараб махалъ жиб-жиб рукугӀалда гьакъаде рукӀула кверги кӀалиб чӀван, квер кӀалиб чӀван как барал чагӀазул мисалалда. Гурищха? Гьелъ кӀванагӀан чияс духовный рахъ жиндир лъикӀлъизе кканани жив вукӀине ккола жинца кколеб кванилъ жинца рацӀцӀалъи гьабулевлъун. Кколеб жоялъул жинца отчет гьабулевлъун. Ничиясухъе гьоболлъухъ щолел руго, цо талихӀ ккана досул дура кваназегӀан цӀехе досда алгӀанкӀвал кинавас дурин абун. Дос абулев жинда лъаларила кинал эл ругел абун гьугъура тукадаса русарал ругин абун. Яри бусулев гӀанкӀу чиясда лъазе ккеларищ, хъурабищ гъоб, хъвечӀебищ гъоб, дуба къватӀиса рачӀарал окорочкабищ гъол, цохӀо тӀагӀам букӀани гӀуледухъан бусурбанчи вукӀизе бегьилищ? Бегьилила, бегьуларелъидалха, кванда бараб жо букӀула кинабго жо. Гьел кванил чияс цӀуни абизе ккола. БухӀулеб хъалиянги бугунани, гьекъулеб гӀаракъиги бугунани, кколел окорочкабиги ругунани, дов чиясдасан щиб наслу лъугьине нилъ балагьун чӀезе руг. Гьел 90% абуниги гӀемерисел убийцаби гъодинаб рукъалдасан рахъула. МагӀнаги гьечӀел, тарбияги гьечӀел, гӀадлуги гьечӀел, кколелъул ретӀулелъул отчетги гьечӀел, гьеб бакӀалдасан рахъула гӀемерисев вахъулевщинав чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан гьелъ гӀайиб гӀемерисеб нилъедаго буго. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс, радияллагьу гӀанхуяс, досул заманаялъги камун рукӀинищ мункаратал? «НагӀибу заманана вал гӀайбу фина», нилъеца заманаялда гӀайиб чӀвадуйла, ай заманха квеша бугеб, гьадинаб заман бихьичӀо. Цинги цебе заман гьадинаб букӀана, жакъа къуялъги гьебго жух. «НагӀибу заманана вал гӀайбу фина», гӀайиб нилъеда бугила. «Ва ма ли заманина гӀайбун сивана», нилъер заманаялъе гӀайиб гьечӀила нилъ гурел, гӀайиб нилъ ругила. «Нагьжу за замани бигъайри занбин», щибго мунагьги гьечӀого заманаялда нилъ хьамуйла. «Валав натӀакъа заману лана гьажана», хӀакъикъаталда заманаялъе Аллагьас мацӀ кьун букӀарани кӀалъазе, гъоб заманаялъ нилъеде хьами абизе букӀанила. «Ва лайса ззиъбу яъкулу лахӀма ззиъбин», бацӀица бацӀил гьан кколарила, «ва яъкулу багӀдуна багӀдан гӀаяна», нилъер цуя-цуял ругила тӀатун хӀакъикъаталда кколел абун, тӀатун кколел абун. Ай, цуя-цуязе нилъеца заралалги гьарун, фитнабиги гьарун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб гьаб бакӀалдасан, хириял вацал. ХӀакъикъаталда гӀаракъи батӀалъи гьечӀо, чӀагӀа батӀалъи гьечӀо, чӀачӀа абун бачӀулан цебе Гуржиялъа гӀухьбуз бусун жо, гьеб кинабниги жо ккула инсанасул внутренний рахъ загьиралдаги батӀиналдаги туризабулеб жо. Инсанасул жиндир магӀнавияб рахъ хваралдаса нахъе инсан хӀайваналдасаги жо гӀодове рещтӀун. Щайин абунани, инсан вуго Аллагьас гӀуцӀарав кӀиго гӀаламалдасан, цо ккула дунявияб гӀалам, лъедалъун, ракьалдалъун, гьаваялдалъун, цӀаялдалъун. Аллагьас инсан гӀуцӀун хадув, Адам гӀалайгьиссалам гъосулъе биччана рухӀ, «ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي» абун, ва цо-цогидалги аятал ругеб, гьеб рухӀалдалъун вуго инсан тӀадегӀанлъулев нилъеца гъоб бацӀцӀад гьабунагӀан, гъоб нилъеца чурук гьабунагӀан, хӀакъикъаталда гьеб рухӀ, хӀакъикъаталда инсан вуго, хӀайваналдасаги гӀодобегӀанаб даражаялдеги рещтӀулев. Аллагьас нилъехъе кьун буго ихтияр, яги нилъ малаикзабазул даражаялдейищ инел, яги нилъ хӀайваназул даражаялдасаги гӀодорегӀанищ рещтӀилел. Гьелъ абуна Аллагьас Къуръаналда жаниб: «بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر», абун, хӀакъикъаталда инсан вугила. Бакъани гӀужалда хӀаги абун Аллагь гьедулев вуго. Инсан вугила гӀодобегӀанаб даражаялда, цохӀо чи хутӀизегӀан кинав Аллагьасде иман лъурав. Аллагьасде иман лъечӀевщинав чияс гьабулебщинаб жоялъухъ балагье нуж. Иман лъечӀевщинав чияс. Иман лъурав чиги хутӀизегӀанила, лъикӀал гӀамалалги гьарурав чи хутӀизегӀан, цохӀо «аманту биллагь» абун кӀалалъ гӀелищха жакъа нилъеца гӀемер абулеб, амма нилъее гӀей гьабулеб гьечӀеб. Гьединго лъикӀал гӀамалалги гьарулев, жодоца гьел лъикӀал гӀамалал гьаригун цадахъ цоцае насихӀаталги гьарулев. Цоцае ал-амру бил-магӀруф ва нагью гӀанил мункарги гьабулев. Дунявияб ишалъулъ берцин йихьизе нилъеца гӀемерал насихӀатал кьула цоцае, хасго хӀакимлъуде чи вахидал, гьанисан вачӀун ракӀ унтарав гьавун, дувасан вачӀун гӀагарав гьавун, амма Аллагьасул диналда цо иш хъатӀидал гъосие насихӀат кьулев чи дагь гурони вахъуларо. Гурищха? Гъов диналдалъун вачӀун гурони асиеги досдасан рукьи щоларо, щайин абунани, рукьи кьулевги нахъе бусулевги Аллагьлъидал вугев. ГӀадамазухъа щулеб жо рукьи гьечӀо, яги гӀарцудалъун бичун бусулеб жоги рукьи гьечӀо, букӀарани бечедал рукъзабазул лъимал риххилароан, гьезул ригьнал риххилароан, аптекабахъ дарабиги рукӀинахъе риххилал ричулел авлав ю абун цоцае рукьизе. Гурищха, цоцае рукьизе. Гьединанго сабруги гьабулел. Гьелъ исламияб диналда вугев чияс гӀемер жоялъул сабру гьабизе ккола. Щайин абунани, кеп гӀуркьалда гӀолохъаби рихьарама, «Астагъфируллагь, дун Аллагьасукьа хӀинкъула» абун чӀезе кканиги сабру къваригӀелищ? Дурехун анашаги бухӀун кайфават гьарулел гӀолохъаби рихьараб мехалъги, «Астагъфируллагь, гурищха, дуниялда гьаб жо буго» абун вуссизе кканиги, цинги сабру къваригӀеларищ? Дубасан ватсапаласан цуялъ абулеб буго, сураталги ритӀун чӀухӀа-чӀухӀарал жиндирго фигуралда рахъарал, гурищха, давай нилъ бугдайха, гурищ, ночевать кеп бусизе дурехун лъайин доб Бамовский трассалда цӀал-цӀал бакӀал вугилан, гуриха. Гьеб мехалъги щив вугев, «Астагъфируллагь» абизе ккик абун чӀезе кканиги чи къваригӀеларищ, гурищ вугев? Сабру къваригӀелари, исламияб дин сабру гьечӀев чияс гьабулеб жо гуро, вацал, вугев. Мадрасалде вачӀун цӀализе кканиги сабру къваригӀеларищ, гурищха? Жив гӀадинасда кьерилал ресалда ругел чагӀазул лъимал сигналги гьарун улеб мехалъ, лексусаза, джипаза, мерседесаза рекӀун, قال صلى الله عليه وسلم، قال الله абун гъоб лъазабулев вукӀизе кканани, гьелъиеги сабру къваригӀеларищ? ЦӀалун лъугӀараб мехалъ, къватӀив вачӀараб мехалъ гӀелмуялда тӀад чӀезе кканиги сабру къваригӀеларищ? Гьелъ исламияб дин, общий куцалъ ружулат бихьинчилъиго, гьеб буго сабруялда жиб бараб. على قدر أولي العزم تأتي العزائم абухъе, улул гӀазм, сабруялъул бетӀергьабазул сабруялъул цӀакъ бахъиялъул къадар кьулила Аллагьас гъозие сабруйинаб. Нилъеда бихьана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб сабру гьабураб. Цоги-цогидал анбия-русулас щиб сабру гьабураб, кинаб зарал гъозие бачӀараб жодоца гьабулеб букӀараб насихӀаталъухъ. Нужеца хал гьабе Закария авараг гӀалайгьиссалам бакьулъа хъулхъай, веце цогидал Юсуф гӀалайгьиссалам туснахъ гьави, Абу ХӀанифа имам туснахъалъув жанив загьру кьабун кьун хве, имам АхӀмад цӀвалаца вухи битӀараб нух цӀунун, нилъееги къварагӀун буго хунги чунги гьабун Аллагьас, маян бусун алжаналъур ралагьизаризе, гурищха, щибго гъинги бихьичӀо. Гъинги бихьичӀого щвараб жо букӀула я бикъараб, я левый жо. Гурищха? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеца цинги цӀакъ бахъизе нилъее кьураб нигӀматалъулъ. Нилъеца ахираб нужее къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясул цо дагьал байтал цӀалулел руго, цинги нилъер дарс ахиралде щулев вукӀин хал гьабун, къуддиса сирругьуясул рагӀаби гьадинал: «Воре, тамах вукӀугел, тала гьабун, гӀухьбуца вехъерхъун ине гурин, пивадул махӀ бахъараб рахълъен гӀадаб черхалда рачел къала вукӀунге, къикӀулевин бакьулъа, ай веккулевин бакьулъа, къараб гӀарцул бекӀ гӀадав гӀолохъанчи лъугьани, гӀайиб щолебин дуйго дализе биччай пуза». Гурищха? Армиялда рукӀулан дембелайилан долдолун рачелгиха пузаха, цӀинуха чехь. Дудаго гьечӀеб гӀакълу гӀадамада тӀатине, тӀагӀине тоге гъуркьа кьогӀаб гӀаркъил истакан, къинлъараб хъурмил гӀадаб хъантӀараб чухьунибе, чури тӀезе цӀакъ бахъе нахъе ккани тӀагӀунеб. Гурищха? Чури тӀезе цӀакъ бахъе нахъе ккани тӀагӀунеб. Цо-цо чи руго, гьанир кванан, дура кванан, гъура кванан, цохӀо кванай жодор хоббийилан абула. Гурищха? Гъоде буссаравха. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев, рахӀимагьуллагь, жанибе улелъул гурони ургъел гьечӀев чи къватӀиб бачӀулелъул багьаяв вукӀулин абун. Гурищха? КъватӀиб бачӀулелъул багьаяв. Гьел чиясда рекъоларо хъагӀиги хъантӀиги. Ниж ФатхӀул Исламалда цӀалулел ругел заманаялъ, дова вугев учителяс нижее классалда вугевщинав чиясе фустукъ абун дозул тӀад цо карамель биччараб гургинал кампитал рукӀула жаниб пасула кьуги. Доб кьуна жив-живасе бусизехъ. Неца битӀараб бица, нечун гьитӀинав гӀадинасе бусанав. ГӀисинал чӀахӀиял батӀа-батӀиял рукӀинарищ гъол? Хадуб абуна гъоз цӀакъаб рагӀи, жинца нужеда цебе ккунила гъов жив-живасе бусиз. Жинда кӀуланила гъов жинца нужее кьезеги. Жинца ургъунго нужеда цебе ккунила гъов нужер хьул къасд бугевги гьечӀевги лъазе вукӀизе. Гурищха? Гьедин гьарула изучать гӀадамал гӀадамасха. Дун цӀакъав, дун лъикӀав, дун кутакав абун, махсара абун цо диналъул вацас абун буго, цо цӀаларасдехунха, жугони дов абулевги лъикӀав камилал гӀадамасан чи. Дос абун кинав дун вугев абун, дов цӀаларас абун дадни лъикӀаб буго гьаниха багьараб гьечӀо гьанилан. Гурищха? Гьелъ гъол гӀадамас хал гьабула гьедигам. Дов учителяс абуна, жинца кьечӀила нужее гъоб, нужго тӀамунила гъоб бусизе щиб абун, жинда лъазе букӀизе нужер хьул ахарав, хъагӀарав, хъантӀарав щив вугев абун. Гьеб ккола логический хал гьабиялъ. Гъодинан руцул гӀадамаз бетӀерлъи букьулев, гӀарац букьулев, цӀар букьулев, хъулухъ букьулев, гьецецинги шагьват букьулев, лаззат букьулев, гъодин хал гьабун. Гьев чи вукӀине бегьуларо учузаб жуялъул багьа, къимат жинца жиндаго чӀвалевлъун. Гурищха? Аллагьас инсан хиравуну, хиравуро инсан хираго чӀез ккеларищха? ЯрхӀамакаллагь. Дудаго гьечӀеб гӀакълу гӀадамазда тӀатине, тӀагӀине туге гъуркьа кьогӀаб гӀаркъил истакан коммунистал замане, дов заманалъ беталъе, цинги цо нуха ккедал гьитӀинав чихъ. Дол гьекъолдулезул цуяв вукӀана жанивего лагӀулан, дов лагӀараб жуго гьекъолан. Гурищха? Эб нужеда гӀемер бихьун батил. Къинлъараб хъурмил гӀадаб хъантӀараб чухьунибе, чури тӀезе цӀакъ бахъе, нахъе ккани тӀагӀулеб, тӀокӀаб дуда рекъараб къавлу дида лъаларо, дуда абизе рагӀи жинда лъаларила. КъвакӀараб гӀурул гамачӀ лъим чӀвайдал хӀеккунаро, хӀакъаб рагӀи бициндал берцин бихьулев инсан нусида гьоркьов цоги гьечӀо хӀисаб гьабуни. Гурищха? Гьанже 100 000-гоясда гьоркьовилан абуниги мехса ккеларо, щай гьал назмаби хъвараб заман буго, 25, 30 соналъ цере рукӀарал жалха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъее лъураб, берцинаб, магӀнавияб, кинабго тӀубараб, дуниялалдаги талихӀ, ахираталдаги талихӀ бугеб исламияб нухдасан машин бачулеллъун, чорхол машин бачулеллъун нилъ рукӀине. Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби. Гьев чиясда баракат лъула, мискинлъун хъаркӀаслъаниги лъула гьесда баракат, ханлъун вахъун ханзабазул хан вахъаниги лъула гьесда баракат. Гьеб буго Аллагьас нилъго тун руго бищизе. Гьеб нухги тун гьагабщинаб нух бищулев чиясул гӀакълуги букӀуларо, гьесда гӀакълу дандбалесул жеги цӀакъги гӀакълуги букӀуларо, гӀарцудалъун гӀакълу букӀараб анани, гӀеме-гӀемерав гӀабдал вуго умумулъан ирсалъе гӀарац щварав, досда цӀехезейилан кинав чи гурищха? Цинги хьул буго гьалъулъ гӀун батилин гьаб темаялдасан, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб нилъеца бицизе буго, тӀасияб машгиталда щиб бугониги наркомания, кин гъоз гъоб хӀалтӀизабун, нужеего кепалъ. Нилъеца хӀалтӀизабизе гуроха, цинги кире гъолъ рачулеб, щиб жо гъолъ гьабулеб. Щиб жо гъолъ гьабулеб? Цинги хӀакъикъаталда лаззат кинаб букӀулеб? Гъозда кколеб жо лаззатлъун кколищ? Гурищха? Гьеб лаззатлъун рикӀкӀизе бегьулищ? Гьел суалалъе жавабал, иншаллагь, тӀасияб сериялдаха. Гурищ? ТӀасияб сериал. Дун гьитӀинаб маха цо, гьитӀинаб мех абизе беларго, школалда цӀалулеб мехалъ цо кинав ана «Богатые тоже плачут» илан. ГӀемераб долъухъ балагьия чангияс ясалда цӀар Марианагицин лъун ана. ИкӀуни паланал кьулаго, хурзал рикьулаго, чангияв хур бусичӀого анила, мадугьаласда добги къан, жив киноялъухъ балагьизе ине жиндие хур бусейилан. Алцуязул «Богатые тоже плачут» букӀулеб заманиялъ нилъерги бегьила цогӀаги сериалал рукӀизе бегьилари. Иншаллагь, тӀасияб сериал, тӀасияб масжидалдаха, Хасавюрталда букӀизе бугеб Аллагьас гӀумру кьуна, нужеда гьеб лъала. Иншаллагь рахман, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.